alors? C'est que vous ne savez pas. L'âme de ce pays se trouve à Londres, gardée par des sorciers britanniques. Parce qu'en Europe, le pays où il y a le plus de sorciers, c'est l'Angleterre, l'Allemagne et la Suède. Vos ancêtres se sont battus avec les magiciens du roi Léopold. Ils étaient prêts à arracher l'âme. Léopold est allé en Europe, il est allé en Angleterre : « Gardez-moi cette âme. » Alors les grands sorciers britanniques ont conçu un petit temple en or. C'est là où ils gardent cette âme. Je suis un jour allé voir. Mais quand j'ai vu ce temple, à 100 mètres là, un cercle de grands veilleurs, des sorciers britanniques qui me menaçaient. Moi, je leur ai dit : « Écoutez, je suis simplement venu voir. Mais en ma qualité de général Mavwemba Nkosi de l'armée céleste, je viendrai prochainement avec des anges guerriers. Je vais arracher cette âme et je partirai. Ce jour-là, je vous ferai la guerre. Mais pour le moment, ouvrez la voie vers la plaine. Je m'en vais. » Ils sont écartés, ils ont ouvert la voie. Et moi, j'ai pris l'avion, je suis venu. Pour libérer ce pays, il faut être un mystique, politicien mystique. Donc, c'est ce qu'on disait au Parlement, Ne Muanda Nsemi est un politicien teinté de spiritualité. Si tu ne fais que la politique de ce monde, tu ne pourras pas libérer ce pays. Parce que l'âme, comment tu vas le libérer ? Mwana Kongo, tekila ni kabaka mpova, bindamene mu kukisonga, i dina muna nkumbu ame Lukombo Mayala, ngena mu luvila lwa Mfumu a Ntambu Nsaku, bambuta ba yenge kieno mu tatu kia mase, yenge, yenge, ingeta. Bonso bwena lusansu lweto, tekila twakota mu kimoko kieto kia unu kiaki, si twakota mu nkunga wo wena kutunata mu kimoko kieto kia unu kiaki. Kadi yimbila i sambila nkumbu tatu, na tuna kota mu nkunga wo wena kutunata mu kimoko kieto kia unu kiaki. Va kimosi bu tweti dimba nkunga wa si twatambika mbila imosi va kati kwa mbila bisimbi nsambodia. Tula tambika mbila Ne Matanu ya Ludi. Ne Matanu ya Ludi, nge simbi kibulanga matadi mu nganzi. Nge simbi kidiatisanga babo mu nza dia mvita. Nge simbi kibelanga ntindu na nuna bwangala ku Kongo. Wiza, wiza, wiza kwa bana ba Kongo dia Ntotela. Wiza wayitalala Bundu dia Kongo, mu bula matadi mo mu nzila Kongo, ye katula bana ba Kongo dia Ntotela mu tombe kia nzimbukusu. Mu nkumbu a Mfumu eto Ne Mwanda Kongo tulombele bo. Ingeta, i bobo, e i bobo. Tuna fila biyengi biabingi kwa Mfumu Mwanda Nsemi. Biyengi biabingi kwa Mfumu Mwanda Nsemi, ye bika lusaku lwa batata mvelo lwasikila mu yandi. Biyengi biabingi kwa yaya Lubondo, ye bika lusaku lwa batata mvelo lwasikila mu yandi. Biyengi biabingi kwa makesa mamo ma Bundu dia Kongo mu nza ya mvimba. Biyengi biabingi kwa minkengi miamio mia Bundu dia Kongo. Biyengi biabingi kwa Mbuta Kitembo Luyindula. Biyengi biabingi kwa Mbuta Lukombo Mahaba. Biyengi biabingi kwa minyimbidi miamio mia Bundu dia Kongo. Ye bizengi biabingi mpe dia kwa mbuta Bupele Bubala ku nsi Allemagne. Kadi yani umosi diaka usadilanga mu kikesa ye mu kibakala, mu twadisa nsamu mia Bundu dia Kongo, mu mwangisa nsamu wa Bundu dia Kongo. Dina tutu kumvutula diaka matondo, mbuta Bupele Bubala, matondo, matondo kwa nge kibeni mu salu kiaku. Yimbila i sambila nkumbu tatu, dina tweti vutula matondo mamingi kwa bakulu beto banunga, kwa zintumwa zeto za ku kiyekula bonso bikodi, bonso kikodi mu tanina nsi eto ya Kongo ye ndombe zazonsono mu nza mvimba. Matondo, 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 mu nkunga ntoko kibeni, mu nkunga wa mbote kibeni. Yimbila i sambila nkumbu tatu, dina tumeni yimbila, ye tumeni sambila. Bwabu si twakota mu kimoko kieto kia unu kiaki. Kimoko kieto kia unu kiaki kenina, evo kena mu Kongo dieto 4558. Mfumu Muanda Nsemi, yandi wasonekene Kongo dieto numéro 4558. Mu Kongo diadi yani vo, nsololo a mfumu za Bundu dia Kongo mu nsi za nzenza, evo ku diaspora. I dina yani waveni luve mu nsi zazo za nzenza, evo ku diaspora, konso konso nsi, basola ya mfumu yena twadisa Bundu dia Kongo mu nsi yoyo. I dina, bwabu mono ngizi tuba mbela kwa makesa mamonsono, kwaku nsi eto, evo ku nsi ya Angleterre, kwaku mono ivundanga, evo ikundanga. Vo beto makesa mamonsono, bwabu twayonzama va kimosi, ye tomba mu sola mfumu yoyo ilenda kututwadisa kwaku nsi ya Angleterre. Dina mono ngizi losa mbela kwa makesa mamonsono kwaku nsi yayi ya Angleterre, mu kutakana va kimosi, mu kota mu kimoko bwabu, mu sola, evo mu tomba mu sola mfumu yena kututwadisa kwaku nsi ya Angleterre, mfumu ya Bundu dia Kongo yena kututwadisa kwaku nsi ya Angleterre. Bonso bwena nsonokono za Mfumu Muanda Nsemi, i bonso bo mpe diaka tweti lomba vo, ba makesa mamonsono ku nsi za nzenza, evo ku diaspora, ku France, ku Angleterre, ku Allemagne, ku Suède, ku Belgique, ku Italie, ye mu nsi zazo za nzenza, basola ya mfumu yena kubatwadisa mu Bundu dia Kongo. Kadi mvwalangani ka imanisanga mvwalangani ko. Dina mu tomba manisa mvwalangani, beto makesa ma Bundu dia Kongo, ku nsi za nzenza, ku diaspora, tubindamene bwabu mu sungika nsamu, evo mu sungika Bundu dieto dia Kongo. I dina tufweti sola mfumu ifweni, konso konso nsi, konso konso vata, basola ya mfumu ifweni, bamene sola mfumu yoyo, ye bilandi biani bitatu, si bafila nkumbu zau ku Kinshasa kwa yani beni Mfumu Muanda Nsemi, yani si kabieka mfumu zozo va zimunina, si bayantika kisalu kiau. Dina yayi mono i mbela ngizi losa kwa makesa mamonsono ma Bundu dia Kongo, ku nsi za nzenza, ku diaspora. Kidi vo konso konso nsi, konso konso vata, bakubama mu sola ya mfumu yena kubatwadisa mu konso konso nsi. Kadi bonso bu ntele vo mvwalangani ka imanisanga mvwalangani ko, i dina tubindamene bwabu mu manisa mvwalangani ya Bundu dia Kongo, Bundu dieto, mu mavata mamonso, mu nsi zazonso za diaspora. I mu mpila kiokio mono ngizi losa mbela kwaku Angleterre, kadi kwaku mono i nsi yayi mono ivwandanga, i dina kwaku beto babonso tufweti kutakana, mokana nsamu wa mu tomba, bwe tufweti sila mu twadisa Bundu dia Kongo kwaku ku nsi ya Angleterre. Si twakota mu tanga Kongo dieto diadi, ye wa bonso yani kibeni Mfumu Muanda Nsemi yani kasonekene. I dina bwabu si twakota ye tanga Kongo dieto diadi. Twizidi mu kwiza tanga Kongo dieto numéro 4558. Bwe ditele Kongo dieto diadi? nsololo a mfumu za Bundu dia Kongo ku diaspora. Paragraphe numéro 1. Nsamu wa Bundu dia Kongo wayantikila mu yinza dia lusansu lwa Kongo ye weti mwangana mu Afelika ye nza ya mvimba. Bonso bwamwangana mabundu ma Kristo, Islam ye bouddhisme. Paragraphe numéro 2. Mu twadisa bisalu biandi, Bundu dia Kongo bindamene kala ye ntwadisi wa biza mu konso nsi. Kadi kabu dia bantu dikondolo ntwadisi ka dilendi sanduka ko. Ye bisi kabu diodio bakitukanga bonso mameme mavila. Paragraphe numéro 3. Ntwadisi wowo una kala kiamvu va kati kwa mono nkuluntu a Bundu dia Kongo ye makesa ma nsi yoyo mu minsamu miamio. Paragraphe numéro 4. Mu diodio, dieti lombwa kwa makesa ma konso nsi ya diaspora basola mfumu au ye bilandi biandi bitatu: mfumu a mayala, mfumu a kinlongo ye mfumu a lusanga. Paragraphe numéro 5. Nsololo bu zisalamene, si lwafila nkumbu zozo kwa mono nkuluntu a Bundu dia Kongo, mu singisa ye bieka zo. Ingeta, ibobo e ibobo. Kongo dieto disalamene kwa Mfumu Muanda Nsemi, nkuluntu a Bundu dia Kongo, kinzambi ye mayala. Kinshasa, le 23, 11e mois, 2021. Ingeta, ibobo e ibobo. Ntomene dio zaya vo babingi ka bazeyi Kikongo ko, i dina si yavutukisa diaka mu kwiza vovila Kongo dieto diadi, evo mu kwiza sasila Kongo dieto diadi mu Kingala, evo bo babonsono balembolo zaya Kikongo, bazaya nsonokono a Kongo dieto diadi, evo mena mu Kongo dieto diadi, mu Kingala. Donc, si ngiza vutukisa diaka mu kwiza bangula Kongo dieto diadi mu Kikongo, mu Kingala, kidi vo bobo balembolo zaya Kikongo bavisa nsamu wena mu Kongo dieto diadi. Inga mfumu za bantu, bambuta bayaya, bonso bwenina lusansu lweto, mvwalangani ka imanisanga mvwalangani ko, i dina bwa tubindamene mu kukisungika ye sungika ntwadusulu a Bundu dieto mu nsi zazi za diaspora. Wau i nsamu wizidi yame mu kwiza kulusonga unu kiaki, kansi konso ngiti lomba kwa babo bena wa nsamu wa bamwangisa bizizi biabi evo nsamu wa kwa babo. Kidi vo babonso, bonso bu ngeti sasila vo tweti lomba kwa babonsono bamwangisa nsamu wau, kidi vo babonsono mu nza ya mvimba bavisa, bonso bwenina ntumu za Mfumu Muanda Nsemi, bonso bwenina lutumu lwa Mfumu Muanda Nsemi. I mu tomba kaka mu sungika kisalu kia Bundu dia Kongo mu nsi zazo. Va fulu kia biabionso makesa mena, tufweti sungika nsamu wau, kidi vo nsamu wau wenda ku ntwala wabaka ndandu. I dina tweti lomba vo babo bena wa nsamu wau, evo bena tala bizizi biabi, bamwangisa bizizi biabi kwa babo, kidi vo babo bavisa nsamu wau bonso bwenina. I mu tomba kaka mu sungika Bundu dieto, kadi mvwalangani ka imanisanga mvwalangani ko. I dina momo i momo kaka mizidi yame mu kwiza kulusonga, bambuta bayaya, ye ngina kulusisa mu yenge kibeni, bonso bwenina fu kia nsi eto. Yenge kwa makesa momo ma Bundu dia Kongo mu nza ya mvimba. Yenge kwa Mfumu Muanda Nsemi yani kibeni, nkuluntu wa Bundu dia Kongo. Ye yenge kwa yaya Lubondo ye minkengi miamio mia Bundu dia Kongo. Bonso bwena fu kieto kina kulusisa kaka mpila yoyo ko tuna kotela mu lusambu. Bavo sambila, yimbila, bavo yimbila, i sambila nkumbu tatu. Tuna kota mu nkunga wowo, wena kutunata mu manisa kisambu, evo mu manisa kimoko kieto kia unu kiaki. Ingeta, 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 lusala mu yenge. Ne Muanda Nsemi lweti tokanesa luzaya. Longi wa nsilulu mu mfinga lwena luzaya. Yaya Lumbondo lwafingidi luzaya. Kulu dia Kongo lweti tokanesa luvisa. Twatambika mbila za nsuka, twabonga mbila imosi va kati kwa mbila bisimbi e nsambwadia. Mbila Ne Nlemvo Mfumu. Ne Nlemvo Mfumu, nge simbikiza e tunga e tulula, e mfumu a ntoto wa Mbangala. Nge simbikiza e ziona miela mena mu Kikongo, kata mwamba na mu Kikongo kia kidika. Vana lendo kiaku kwa Bundu dia Kongo, kidi vo dia katula bana ba Kongo dia Kongo, na mutombi kati kuzu, kubanata mu ntemo wa ludi. Kumba mfumu a ntoto, mwana Kongo, ingeta, E tata, tala mvangi a mambu monekene. Ovo vanga vengi vambulula, ndawe ya vambulula. Ovo vanga vengi vambulula, ndawe ya vambulula. Ovo vanga vengi vambulula, kwaku si wavuluzwa.